Ada dagang pecel lele. Pecel lele. Coba. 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 Jangan judul, Ki. Di Facebook apa di Facebook? Next, anu. Next, oke. Langsung ya, San. Pangkat kesuut pecel lele kan judulnya. Terus pangkate kerauhan cang dini terus. Wih, hebat luar biasa. Jak kuda niki kentene pengempone. Jak dua. Lanang istri. Wih, luar biasa. Di sini kosong, di sana kosong. Ke Klungkung beli Super Busa. Bukan saya berkata bohong, ring dangin panggung memang luar biasa. Pangkene wareto. Niki saking napi? Saking jumah. Wah, luar biasa nih pangkenten tiang mara demen atine niki alit-alit kompak nyak tegeng mabalih makejang. Kijang apa jos niki tuh ya? Wah. Wah. Dah jejak beli jelema nih. Dengeling, dengeling. Aduh. Ini luar biasa alit-alit sebagai generasi penerus yang namanya bangsa, penerus pengempon iriki ring pura luar biasa niki alit-alit. Nah, nih cara bungsil nyuh nih nyen lah. Kelih-kelih nih cenik ugut. Hebat pangkene mara demen atine. Napi mawinan kenten tiang ten ngomong sombong niki. Mangkin banyak kesenian kita yang sudah diambil oleh negara tetangga. Niki sampun calon generasi penerus. Napi niki? Barong mulih. Meh. Baik, kita saksikan saudara di mana pun berada, kali ini barong akan ngeliwat. Terus. Baik. Tepuk tangan untuk peserta barong kita. Iya, luar biasa. Nyamping, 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 niki nak Kayang baru mulih maan gamelan né mara. Penabuh krecek saja. Jadi niki apa mawinan kénten niki sampun alit-alit kita sebagai generasi penerus, sebagai generasi pewaris. Sareng sami niki sreg-sregang mabalih prémbon, sreg-sregang muruk ngigel nggih. Hah? Né kéngkén makocokan lagi. Niki mangkin niki kesenian Baliné sampun nampin habis niki diambil oleh negara tetangga Malaysia niki. Tari legong diambil oleh negara tetangga. Ngiring alit-alit sareng sami cewek-cewek muruk ngigel legong nggih. Tari pendet diklaim oleh Malaysia. Muruk ngigel pendet nah. Bahkan berita yang terbaru niki mangkin nak ngeliak mangkin sudah diklaim oleh Malaysia. Yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Pang sing énggalan ilang kebudayaan ngeliak, ngiring jak makejang muruk ngeliak. Kanggo ngeliak né sederhana, ngeliak ngisep sari. Sari mie, sari gula. Yén ada sari dah umahé dadi. Apa nah? Ada yang kéné ngerti ini artinya sekancak nih. Muruk ngecak nah. Nar nar nir nir nor nor nir nor nir nir nar nar nir nir nor nor. Cak. Mara baju mang pelestari bangsa. Aduh, sugra titiang Ratu dané sareng sami, Ratu Niang sareng anu, titiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang I Nyoman Gapul, lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng, tapi tiang ngoyong di Denpasar, Padang Sambian. Ngekos di Padang Sumbu, magaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Pas Déwa Ratu penyanggrané iriki ring tangin pangkung luar biasa. Tumbén riki tiang ngepek kopi cap jodoh gitu. Mara teka ibu PKK betén tiang ngepek kopi gitu kan. Orang ngemak jeseng gitu. Nah, nak iraga satmaka ngelahang yan bo ngomongang ngayah di Bali dija nak makejang iraga ngelahang, itu yang kita apresiasi, ngiring tepuk tangan dumun sareng sami. Dakti ubanan telun tiang maan masih ngayah ditu di Gianyar, ngigel di Pura Dalem Gianyar. Pura Dalemé sing tawang, iraga berpikir yan bo ngliwat harus nak makamen mudeng tagoné. Sesing-singné nak makabaya mara nawang pura. Pahajan ngliwat di kota Gianyar, ada ibu-ibu tekeling pura nyuwun banten. Iseng nakonin, "Bu, permisi. Nggih, Pak, tiang jagi ke Pura Dalem, ring dija nika?" "Pura Dalem Gianyar." "Oh, Bapak jagi mrika?" "Nggih." "Yén kénten tiang sareng siki." Mriki lagi gandeng. Ya, pejalan 3 kilo nyetop, "Stop, Pak." Adi stop. "Niki pun umah tiang nih. Man Pura Dalemé dija?" Kata, "Tuni sik tongos tiang menék tu Pura Dalem." Raga berpikir, nek ada ojek online, timpal lanang. Akada nak guminé lihat joget, joget. Jadi niki nak, niki sampun napi mawinan sugra tiang matur menawi ida dané sareng sami sampun uning, sampun paumur ring kawéntenan, ngudiang iraga maagama, napi tetujon nak maagama. Yén cara tiangan niki sederhana, ada telu gén tujuan nak maagama. Siki wénten kabaos olahraga, dadua wénten kabaos olahraga, tetelu wénten kabaos olah batin, nomor 4 wénten olah pikiran. Olahraga, Ratu Ida Dané sareng sami ngidang rauh petek tangkil mriki, nyakupang bakti ring Ida Betara, sehat selalu. Nomor dadua, olah rasa, cén madan olah rasa, ngidang matemu sareng semeton sami, ngidang iraga saling takonin, olah rasa. Mawinan kena ben, nak umur kuda ja matemu né di jenis petakon kena ben. Yén ada nak umur 15 ketemu ajak umur 15, pertanyaan pasti seputar sekolah. Dija masuk kelas kuda jani 15 tahun. Menék pendek umur 30 ketemu ajak umur 30, pertanyaan pasti seputar keluarga. Dija nganten. Kuda ngelah nak cerik 30 tahun betul. Menék pendek umur 60 ketemu ajak umur 60, pertanyaannya buin lén. Sakit apa ngelah jani? Kuda misi rematik. Asam uratnya kambuh apa sing? Umur 60. Menék pendek umur 80 ketemu ajak umur 80, pertanyaannya buin lén. Timpalé nyén gén nu idup. Aku udah mau munggah daun bingin. Jadi kénten nggih. Makanya tuh madan olah rasa nomor 4 ada olah pikiran, ya olah pikiran ini sekan gongeng lah kayaknya tiang biasanya gitu. Di jumah aja geruwet duen pikirannya ngajak kurenan. Ya beng ngidang tangkil ke pura, nah batas cedang lah ngidang ngeledek kurenan timpal lah. Makanya nak tadi nyeledek kewala memiliki sing tadi mawinan ada nih madan Satyam Siwam Sundaram, Satyam kebenaran, Siwam itu kesucian, Sundaram keindahan. Apa ulung prian? Beten penyanyi. Makanya nak yen beng orang di dangen panggung, beng orang Mengwi, beng orang Badung, ngajegang resta budaya ini luar biasa. Uling di Banten kena ben yen ben nak maturan di daerah Mengwi pasti jangkep, jaja uli, jaja gina satu genep makejang. Nah ada suksemana jaja uli pang ulet ngalih gaé jaja gina pang nawang geginan satu pang bisa matuhang kena. Dane jero mangku ngantep banten angan itu. Om puspam phalam toyam gandam iti uktam kesama suamam pas. Yen jumah di Buleleng gumen tiang apa mengganti mangkin nak ngaba gebogan ke pura nu sing nganggon jaja sirat jaja satu. Beten misi Pocari Sweat. Dur Pocari Sweat misi jaja Oreo. Dur jaja Oreo misi Yakult canang sari hampir mengganti pot bunga mangku. Nek pedalem tak mangku bingung di ngalih mantra Pocari Sweat nih. Cek mantra sontengan anggen ku napi je panggih kenten mantra bang ngerti da Betara gitu aja. Ayo ulas lugra Ratu Betara niki wenten nama paduka Betara ngaturang jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin. Ampun khawatir Ratu Betara ngajeng banyak tirtanya sudah diganti dengan larutan penyegar mangda Betara tan panas alam. Si duur madagang Yakult, ingat sehari minum dua mangda Betara tan mencret. Ya sod ngantep kita je kerauhan di rumah. Tamu kalau jak-jakit lunas lugra Ratu Betara dados nembe tedo niki napi kirang banten nih. Ini diolas maturan ye hanget cep. Kemudian tiang maturan ye hanget nih ada nak maturan Pop Mie Betara sing ngidang nyeduh nih. Makanya nama soleh niki bumi ini kok bumi soleh. Makanya bersyukur ngidang upacara saat ini ini ke luar biasa nih akibat bu ngodak jadi dia ngodak luar biasa tuh. Makanya yen bu ngomong yadnya jani ini nak keweh mangkin tiang kan uga dan iki mari suud nganten masih bulan nganten yang nomor 2 niki. Aja iraga berpikir otaknya kengken caranya gumi krisis nih gitu. Terpaksa kartu undangannya rubah. Yang biasanya di undangannya misi tulisan mohon doa restu. Undangannya teka nggak berdoa aja restu, sudah makan mulih raga rugi. Terpaksa rubah kartu undangannya, di undangannya misi tulisan mohon 200.000. Undangannya teka nya dapat 200, 200 nganten bayu beli periuk benten telu. Wuh! Bumi butuh iraga barang butuh masih. Aja tapi tiang nunas Ratu Ida Dane sareng sami pangajeg Bali ini punapi carane iraga sing perlu mabungah-bungahan, sing perlu memewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Aja ne didian karena mel-mel kena ngajak masih hakine dija kada lakune gigi. Pangade cang order ini. Gamelan, gamelan, kejoget lonton. Gamelan, gamelan. Gigi. Tatapan kaki. Weh. Weh. Aduh. Mangkene. Nah. Tinggalin, tinggalin, tinggalin. Baik. Ais. Hayam kuluk milu ngigel. Nah, mangkene. Adé isen bayun boy. Eh, ngagem. Nih, belawan. Misi mudeng kadang. Bang ganteng pendek bisa duur tembok majalan. Kulit selem. Iya, né sing ngerti. Metawan kulit selem, udang selem, salu. Wong cara nut wadah kisa. Kaki ganteng sing payas gitu. Aja né sing ngerti, ben mani tolih nah, yén ada pragina model kéné, gamelan kéto, Bang. Malah apa, Bang? Angklung langsung gamelan. Lu sing dadi gugul. Adi gitu. Yén ada cicing bener ngentasang kalangan. Oh. Sing dadi gugul. Udah gitu. Di kalangé do maparaga taksu. Oh. Panugrahan yén apa adané itu nak panugrahan Ida Betara Siwa. Bener. Mapesengan sang asu gaplong. Asu gaplong. Oh, sing dadi gugul, sing dadi apa yén to gugul, Ci? Oh. Cekor bunguté. Ada nyet ning ngurteng. Eh, nang urip benah-benah. Saya coba jelas tuh. Aduh. Ya, Mendek. Kalau sedang tepuk, engkén segar. Ah. Lah, malu nah. Medahar nah, malu nah. Gua medahar ya, Onyang. Wah, jago mabet kenal, kan? Udah, ya, udah YouTube nih, so, dua, telu, empat. Malam semua. Aduh, saja. Sehat, sehat, nih, nyang, kadang ngelah, nih, nih. Neng wat nali. Nih, nih, besi kulit selem nih, nih. Ngel, ngel, ngel. Aduh, yang sing ngigel dini timun. Men sing kekekaran kaki sing mai. Aja. Sing cucu i Subagio ngurin sing mai ya. Nyen madan Subagio. Lain PD ya. Kadung liu kat silih pis naé. Sing mai lak kati baneh. Beh, baru yo, baru yo betepuk papayas panasa. Wih, bungut daeng linggah. Oh, maka siap kaki. Wih, lelawah si bungut. Teketo anu memunyi, dané nak dadi jero mangku to. Apa? Dadi mangku. Kaki kan nak orang penasaran, yén orang mangku, eh. Saja masih. Aduh, cang éran, kékén kadén tuni nelpon semongan. Mai ngayah pun, ijeng ngayah di kekeran, ijeng tongosné gitu. Nah, cak kali-kalian ijeng aja penjor, cak kemauan celepang boy gitu. Benar. Apa benar papat nyelepin nak ngayan anten itu? Hah? Penyor tepuk mara mencelep itu ya suud ngidih kopi metakon, "Pak, ngudiang niki tiang ngigel bondres, aduh sing tiang ngalih bondres, Pak." Ngoren sih lengkap, Bang, bener. Metakoné kaki metakon dauhné di perempatan jarak truno-truno. Betul. Untung sing gebuk ke bungut deh. Oh. Maka sap matiang montor kaki metakon. Bener. Gus, Gus, jodoh dalan gitu angkat. Begitu? Di pura gitu. Yén to sauté bunguté gebuk. Tuh awak tua alang awak anu. Tapi kan kéné ki, dané begitu iraga ngidang ketemu kéné situ ya. Meh ada duang tiban besi mananya di situ ya. Covid dengan jatuh. Saja. Brengsek Covid. Men kéngkén kabarné sehat. Monian kan. Aduh alih. Wih, kudu yang mikir senapa dia. Bener, kudu mulai jani be. 80. Kudu? 80. 80. Daso, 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 Bang. Dus. Bener, daso pengkutus. Daso, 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 daso. Bener. Pangkutus. Bener, daso pengkutus. 80 umurnya. Ah, tuh 80. Daso, daso, daso. Nah, petawang. Daso pengkutus. Tuh kan satuan petawang daso pengkutus 80. Oh, 80, daso, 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 daso pengkutus tuh 80. 40 umurnya. Oh, nu ngidang sehat kéné kéngkén carané ki. Atau sing tergantung pola hidup. Ais. Yén kaki prinsip simpel hidupé. Engkén? Bang Ida Pis ngajak cucu wé semengané jemah. Oh. Oh. Bagai kalédén. Ruak-ruak, wak betua umur bena klener aja. Yan kéné unduké mani semengan bisa mobil banget kaki nih. Oh, mobil apa? R3. Apa rong telu beli apa tawang? Meci rong telu. Bang pipis jemak sing ja gitu, kéngkén maksudnya ngelah resep. Banyak sehat gitu. Pola hidup diatur. Artinya? Pola makan diatur. Maksudnya? Yén kaki, yén cara kaki jam 5 semeng bebangun. Bener. Wad-wadeng batisé. Oh, olahraga. Kau kleték ya hangaté, ngerodok ya hangaté, dundun dadongné. Oké, nang kopi. Seduh. Seduh kayak nang kopi. Bingang nah munyi malu nah. Ah, suud seduh bubuté nantes itu ya. Ada yang si bébék, ada yang si. Aja nih sing artinya maksudnya pola makan diatur tuh kéngkén? Pola makan diatur, kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Méja. Dampar nih gitu gamah tuh. Kayu lah, karena tuh ama sih uang bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa? Pompa bensin. Solar nih gitu gamah. Bukan lebih narané belék-belék. Apa tuh? Kain belék. Cara subak, cara bagia marah. Kadang nak kain belék si bungut. Ketunu laku kedék maro pakai dua bungut nih gitu kan. Nyap sing, nyap sing bayah aja yo dah. Yo laku yo bumble ya no. Ah, sing jak gitu maksudnya tain belék. Ya artinya resep lah. Resep apa? Banyak sehat. Vitamin dar. Boy. Jamu STMJ. Apa modal gitu? Susu, telur, madu, jahe. Ah, susu, telur, madu, jahe. Oh. Susu, telur, jahe, alo ngalih né kéweh ngalih dok, madu kéweh ngalih jani. Ora? Madu kéweh ngalih. Kuang madu, ah. Makaca kan madu. Kéngkén ngalih né ngidang kéngkén carané? Nawang ci nyawang. Nawang. Nah, jo nyaman besik sing ada ya. Terus? Sesep jitné. Kacela bunguté no. Nyaman sesep. Koné lé madu. Sing ya gitu maksudnya medang, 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 sing ci matakon, sing bisa, ci matakon, sing bisa, jangan kuat. Coba maksudnya medang madu, cén madu asli, cén madu palsu. Tuh, matakon nang nak seken, nu matakon ngajak nak tua. Nah, coba medang madu, kéngkén cara medang madu asli ngajak madu palsu. Bener. Meli madu ke apotek. Terus? Apa madu mulih? Nah. Celopeng madu ke kulkas, eh. Oh. Pesuang madu lé di kulkas, tolih dadi gula madu, eh. Bener. Entungang. Dia tu? Madu palsu dah daar, eh. Oh, yén madu asli? Yén madu asli, bener. Jemak madu di wang. Terus? Apa madu mulih? Ke di rumah bes-bes bungut ci ngajak kuren ci, eh. Tu asli madu tu. Kada menancang matakon kan ya sebenarnya nih. Tuh. Madu. Kuren ci né jeneng né cara lesung mapangsak gitu tuh. Tolih ibu-ibu PKK di Cekereng, iwaseng ada né jelek-jelek. Ratu, gapel wé, awak artis. Woi. Wilang wai jak kaki ci ngigel ke pura-pura nolih bajang-bajang PKK jegég-jegég sing ngiri ci. Ningal bungut kuren ci Déwa Ratu tebel. Misi lingah. Pegang puan miak ningal kaki kuren ci ngajak dagang bubur kacang ijo, eh. Apa ningal kaki? Beli bubur kacang ijo ke jemong nah amah. Amat lingah bungut kuren ci tuh. Wéh, diet kuren ci orén pak apa diet? Besai orén cang diet, besai mancang amah-amah. sih? Penyiksaan tuh. Mendiet tuh nih. Sunlight orang ngamah orang. Kemudian Sunlight. Di label Sunlight itu kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandal. Bandal kurang ci. Ngumpul pasang kaki kenang jelek gitu. Nih, bayan be bang nyelehang timpal mereren memantek juga ban kakinya. Ngomong kenyataan, kaki sih tak pernah berbicara bohong, kengken ci. Baik. Eh, Ki. Biar jelek kurang cange, yang penting tongos yang megawe luung. Tukang sampat. Tukang sampat. Dija kadang kaki megawe. Dija megawe ni batis ni buk, dija megawe. Ini kadang model main ini. Eh, Ki, melang nih ngahana. Dija kadang kaki megawe kurang cange. Dija megawe. Di kantor gubernur. Nyen manggil. Nyen manggil. Gubernur, bupati, camat, bebiasa tuh. Jalan-jalan nyen ngantin. Ngantin. Sopir pribadi, apa tegaina? Apa? Mobil Jazz tuh jelek. Batis tubuh gitu bentok. Mone bungut. Orang bae sing ulini ke asah nih. Sing isi semetan batis. Somong ci. Woi, 80 umur jelema nih. Bener. Pang nenang Bang Igal di Desa Kekar nih juari sing ngomong kesugihan nih. Baik. Eh, sombong ci marang ngelaku ranang panggil bupati kan ke Kekar ci kampanye. Bener. Eh, dadong ci jumah kurang kaki eh. Engken. Tuhan manggil kaki sing sombong. Ini ada kurang ci eh. Sopir pribadi. Dadong ci banyak ngaten. Wadah tegak not ci. Bangko, ada tuh. Pang bangko, nasne pang bangko. Nek kengken nih. Pang bangko bedi jak hidup. Nek melu adi pang bangko. Kang liu ngubuh bungut senekang kikit. Wih. Mau bisa ngeliat tubuh. Nyen bisa ngeliat. Dadong si bon. Bisa otone. Eh, kalau deh. Yo, ketua DPD liak Denpasar Timur. Wih. Yang Klion, yang Klion nyit, ke yang Klion nyit, yo, bo, pecak sangkap orang kan, akan kajang Klion nyebak, polone dari mulih. Adi gitu? Ngeliak di jalan, juk nasi ngajak polisi ya. Adi bisa? Tadi motor sama samsat 2 bulan. Rasa gabung nasi. Liak tain belek dari motor. Kebenang sama samsat ada rahasia. Weh, ratu. Benar kan, lo silih cang dadong dong dong cangkal melali ning lekas jam dari motor gitu. Mara penekin cang di jalan nanya. Oh. Mati. Mara pilih cang, oh, ternyata lengis sing misi, mara apa ke bensin ngesek-sek langsung. Bensin nama lah nih. Dia mau tang liak, gumi baman, gumi becangge, dia nyatuang liak, nih tinggal cang kaki dari balian, kok jadi dong orang itu dini liak. Eh, aja nanti. Kalian dong melajin. Bedik-bedik. Nah, ke pengusadan lah. Oh, nawang. Nah, bedik-bedik, cik, kemudian akan sanakon itu, kemudian akan sanakon. Sing, kene nih, mumpung raga ketemu ngigel ini bareng sih tuh ya. Eh. Meh ada ulia bulan sang gelem nih, Ki. Nyeng gelem. Cang. Cai gelem. Oh. Gelem kan? Gelem lengar. Ada gelem lengar. Mara kaki ngeletak nasi luung cara bubul jit bodog nasi. Bubul jit bodog. Yo, lo ngedek aja tukang ajar boleh. Si seken nih, udah ngomong guyu gitu, cang seken nih, buat 2 bulan cang gelem nih, Ki. Engken. Ada bilang sanja tangkah ngeruduk, mata kunang-kunangan, batis ngejar sing kena ban ngundukang benih. Nyen. Cang. Cai. Au. Ada uli bulan. Ada uli bulan kene. Tangkah ngeruduk si bilang sanja. Bener. Bangun semang utah-utah. Au. Sekoneng pules tangkah pesu peluh, mata kunang-kunangan, asam lambung. Aluh gitu. Oh, engken. Asam lambung. Borin. Nanya di asam lambung, asam apa, nak kesingkengkan caranya pang seger ki. Or, paling yang ke dokter, ke dokter mahal. Sing ke mahal, artinya yang ke dokter, ke dokter tadi. Woi. Jani kaki bang resep. Nah, wénten sané madué asam lambung. Nah, sané makta HP. Tuh, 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 tukang kendang asam lambung. Catet nggih, makta HP niki Rosken, catet niki obat herbal. Oh. Sané makta HP, catet lewat HP, sané makta pulpén, ilang kertas, catet. Semengan buin mani, mara bangun, né sing ya. Oh. Pelapah malu yéh. Bener. Wong rodok yéh di kompor, sing ya. Bener. Ditu masuk soroh bungkilan. Oh. Élingang adan bungkilané kunyit ceko isén, jaé kunyit ceko. Oh. Soroh bungkil bapak to nyang misi. Kala lebin dik iséné, iséné lebin dik niki nggih. Oh, iséné lebin. Iséné lebin. Bener. Buin masuk ngrodok onyangé, sing ya. Oh. Masuk bedik wangén. Misi masuk wangén. Misi bedik wangén. Oh, nah. Bo tengo yéh totol ngrodok, sing ya situri. Oh. Masuk babaan. Oh, babaan polé, babaan isén. Babaan kulit bécéléng. Tukang kékék keras ja asam lambung. Keras asam lambung, Pak. Yo, bisa. Matakenan aja maaf. Ya. Nengén yang asam lambung teko. Bergabung di live. Ya, kéné-kéné kan modélé teko nih, ya. Nengén ngelebang nginging mai nih. Ci mama, kéné tong ci po. Wih, ratu. Mabading dong jit ci itu nak di muka diap santong jit naik. Nengén ngelebang. Cén, cén, turun, cén. Nih, nih. Sujénan turun, nih. Yang sujénan di pipi. Pas keliwat bagus tuun laku. Oh, gitu. Yén sujénan cara Mbah Mangku, sujénan. Kan sujénan. Tuh nih lingsir tuh. Wawah, panggal pengijang nak keles. Sujénan. Oh, ci mataken nang mabalih bongres mai kanti masemir to mai. Cén masemir. Oh, putih. Coba lengah ci ada nama semir putih. Semir selem. Putih. Cék ampura niki calon arangé kan ibi niki nggih. Ini ada watangané jani jalan mai niki. Ci salah galah. Jangan benar, Ci. Jangan salah gitu, Nay, jangan benar. Kena jak mau munyi badang bading, ci munyi dia. Jangan salah gitu, jangan benar. Bedil kaki nasi tak sana. Tak bedil nasib, tak kecil emang. Ini macam-macam cicang ulit ini, ulit macam. Eh, nyang cici yang ci. Panggul. Ibu, kaki aja cidangnya. Bisa. Ci, ci, ci. Jelema pergi nontek ngibi. Taén sing mentik, Nen. Mati kan jelema sing taén, Nen. Pingsan dong besesai, ya. Konen lekak, ci ngajak mémén, ci kaki pada di pergino. Mémén ci kaki nu mitré nang bidan. Yén seken kaki nu mitré mémén cangé. Bapan cang mati ujan kaki sembarang. Cang, ya kaki udah ci mati, beman mati buung. Ada nak mati buung. Kau suargan merehab. Merehab. Beman nek kangkul-angkul takon kaki jak dua nak takon kaki. Engken. Wih, apa leh mai ketua kaki? Bener. Mati ketua kaki. Lelu, lelu ketua. Diem kaki melipat. Oh, titi uga lagi lubah. Jalan tol. Jangan yang bawa berangkat, cinta ke Monas malu. Si mati udah. Jangan mati udah, no. Ayo. Konen waktu neo. Onden. Cinya malu, Nen. Wah, ci jema kengken. Cang seger udah si mati. Gas kuang tiban bapan cang mati tanam cang cang kejani sing mentik-mentik. Rabuk nak jangin pangenggalan mentik. Oh, siam-siam cang baput lemah apa kan itu? Wah, ci dekak je baput lemah apa tu? Orang tua tu leluhur sing tadi dekak-dekak. Ci dini cang ngotong usia, usia, usia gitu cang ngubuh helikopter cuma. Helikopter apa ubuh ci jumah? Mémén cang siap bangun kéné mapitah, oh. Mémén cang melingsir tadi kita orang tua tu mémé orang helikopter melingsir. Bang, bang, mati. Oh, ci keras kalau ci mémén ci pang énggal mati kéngkén maksud ci. Pang ada aja apa-apa itu pang sekali mitra bapan cang to. Iya. Eh, nak ning ngaé pelawatan. Jangan pegang. Tanggung kaki tadi dah. Mau aja pasang kaki ratu. Ya kéné jeneng ci selem kuku kaki senapsu ningal jeneng ci. Duh, jeneng ci cara uleg singkal gitu. Jelek jeneng ci. Macem-macem. Éngkén. Nyonyo, cang jemakaken kaki. Éngkén lah né, apa jemakaken, éngkén lah né. Nyonyo sakit né, Po. Yang sakit éngkén. Pakai remén, Rebo. Eh, lutung ada nak muani mén cara cia ya nak mén to nak lok mara mén. Itu di ngaku rancang ini sakit nyonyo apa Pak gitu ya. Pasti mikir remén nih, jani tumbalan tuh gitu ya. Oh, oh, coba dah cia. Lolos. Papa. Nya ngau papa. Tugé cangé. Piratu. Tugé. Aja biar batis kurang cang sariawan. Sariawan éngkén. Bla bla. Wah, én bodiné udah nganti mani larutan penyegar sama batis. Pang sing pecah-pecah. Tiap semang kan. Sama takon aja kenci. Yang si dini yang anak mén tadi ke pura. Sing. Sing kéné, nah sing kéné. Jak sepak nasné, Bul. Asal beli jak sepak nasné, mending ngarko, gin. Yén sing sini. Hitung jelema pang jelema nyam-nyam kéné di. Kaki paling sing temen ningal jak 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 pak gitu. Pegat nas. Pak tanda metas pang sing mentik-mentik nasné. Kok mah gelo hidup nih. Wah, 80 umurné tuh. 80 aing sombong nih. Eh, 80 umur kaki dasa-dasa pang dos. Nah, betawang dong biar dasa-dasa satuang. Oh, pang tahu aja yo. Dasa, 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 dasa pang dos. Dong, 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 biar dasa, dasa, dasa. Sepak kan lagi dasa. Mungkin ada dasa, dasa. Dasa, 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 dasa pang dos. Udang besik nih, besik, besik. Udang dasa reng. Nyembrok nih, cipcang. Eh, cipcang. Bisa aku mutno. Ah, ben mani udah ninggal lah. Sing. Jak sepak kena sing ketemu neneng sing sing temai. Dah kaki agak macam-macam kéné nih. Orang Mona mulih mah. Éngkén nang mulih. Wis cang bang apa? Wah, makanya kaki sing dah mulih. Pecang bang tenang tusan. Ah, ci bangesan. Bang samas. Begitu? Samas. Samas. Satus ping empat berarti samas tuh. Sing samas. Tuh, be, samas tuh satus, satus ping empat samas. Sing samas. Kéngkén kena jenengé. Sama sekali sing manen. Ini patuh lutung kejak murda nah. Ya pragat ngomong pipis luntung. Sing dadi. Siap, belum siap, siap. Éngkén. Nyén ngomong. Aing tau misi ngigel, emek. Éngkén. Putih sajan kulit tukang kenang no. Cita pian ketarang cita buntung banyak megamel gitu ci putih. Takoné ya pul, takoné pul éngkén nyak ya nénén pul. Nah, kaki kaki ngorto di. Né nak ngiringang pelawatan barong. Nawang ci kesukseman barong. Barong tuh artinya baruang, baruang tuh sama ke simbol singa, macan, lembu, pemimpin di dalam hutan, pemimpin di dalam kehidupan. To madan toteisme pang ci nawang yakin terhadap makhluk yang memiliki kekuatan. Pas ruwet ci ngerti barong tuh apa karena ada barong? Eh, apa karena ada bisa ada barong? Karena gael. Coba sing gaé mau, ada barong. Alo aja ci nyari ya karena gaé yo yén sik cine Galungan biasane nampah beceleng. Sing. Wah. Adi sing kéné sing ke samping. Celeng itu benar, sing nampah beceleng, nampah celeng merenya. Oh, berarti yén sik cine Galungan nampah celeng. Nampah. Ah, ya sik jane sing di penampahan Galungan mara nampah celeng. Yén Galungané nak mebakti biasane. Tergantung ya. Tergantung éngkén. Yén nguling ke sini di Galung nang nguling ini. Udah Galungan nguling. Itu ya kena cang ini cincin hijau. Beleleng. Cang si manci apa ci main? Wane ngajak uyut yén kéné. Pada yang mekisit bungut ci ke Prajapati. Nang benah ya nang aja nih. Nek bang model ngencana jelema nek kéné-kéné, cek ah, cek sepak kena sih. Cek sepak langsung. Bisa bungut ke Prajapati. Ajan len bang isi aing makindo dia aing naik gitu naik. Yén kan kaki dua, mémé boleh mati. Yén seken kaki dua, apa nak cenik majalan ancok-ancok? Kodongan. Salah. Katak. Pelih. Dongkal. Pelih. Emplengan. Pelih. Apa? Ngung. Ah, bener ngung bisa masih majalan ancok-ancok. Agem kan apa bangkén penyon ini. Nah, apa nak cenik baik papat jalan ancok-ancok? Pelih. Apa pelih cai masaut aja pelih. Tang masaut nih. Au. Emplengan. Pelih. Katak. Pelih. Ngung. Pelih. Apa? Sang Hyang Pitaran plegan. Bagi kan bisa. Lah, Sang Hyang Pitara emplég nih. Buktiné ada emplégan pasti ngelah ya Sang Hyang Pitara. Kéngkén ya goban Sang Hyang Pitara emplég nyak. Umah apa sing dadi tongosé? Umah wong, pelih. Umah benyah, pelih. Umah onden pragat, pelih. Umah apa? Umah tabuan. Oh, bener, umah tabuan. Ciba bién, ciba bién. Lah, ci bién, lah, ci bién. Lah. Yén ada kambing papat. Lain dak dua, bién kuda nu. Dua. Salah. Tilah papat. Aku tilah papat. Oh, nah kambingnya lari-lari di tempat. Kan, kan, kan. Ci kan bisa. Nah, apa ci udah dikekar, napa ci bogar, nah? Nah, aku terus joget. Ada joget bagus kéné. Lah, bién ci, lah, ci bién apa, bién? Sing lah, Po. Wéh, yén ada kuluk masaki dadua. Ci. Masaki, jorok, aduh, jijik. Iya, tanjung cang masih, eh. Mau masalah kini ngal. Ada kuluk masaki jak dadua, ci kal ngudiang. Baik. Oh, pasti ci cemburu, ci tu. Ayo ngoyong, ngoyong gitu. Oh, ci ngoyong gitu. Oh, pasti ci ngantiang duman sini. Nyul, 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 main, Nyul, main, Nyul. Nyul. Kelap, kelap, Nyul, kelap, Nyul. Nyul. Ayo, Nyul. Eh, ayo, Nyul. Nih, Panyul tuh yang Scooby-Doo. Wéh, cicing sama apa sini? Lagi Scooby-Doo. Sang Hyang Scooby-Doo. Sang Hyang Dharma dan itu. Aing bareng sih. Engkén, engkén, engkén keseharian ci jani. Engkén keseharian. Warung ci bangkrut mana aja. Usak mata apa? Usak engkén. Mata pencarian. Bedingah, cang. Engkén man ngadep lawar, celeng mati adep ci dong. Celeng mati ya dong. Men, celeng mati yang ci lawar, celeng hidup yang lawar, kajek ke bungut deh. Ci jelema lengeh, ci sing bisa ningang munyi, ci. Pemain ya dua kal. Engkén. Kéné potong ci dadi tukang lawar. Tuh. Ben manis, kaki murin benang-benang, nah, yén kéné modél ci. Jak sekop liang ibu di Peken Ringkit deh. Tuh. Ben manis di bypass Ngurah Rai oyong ibu. Yang. Menek-menek bias kamuan kan. Potong ci moné monto kan, tukang parkir, tukang pungut nyur, tukang sensor, tukang tuk bias, itu kan modél ci. Oh, itu mana cocok ci magaén gitu. Itu baik ci ratu. Sing ada kaya itu wong deh. Dado. Hujan. Tukang udut. Apa dan itu? Tukang bubut padang. Sing kéto ci di puri laku lah di cocok bagus ya, ada ditu di puri itu ci cocok pisan ci ditu ngaé dadi tukang susut WC kanggoang. Yén alih uli di Kodam ci bekéné jeg sing maan ci. Bebas Kodam ci. Eh, iya tolih kaki. Yén kaki alih Kodamné sesing-singné tu raksasa berbulu. Yén cang Kodam sangé paling sing Rahwana. Yén mau, yén cai Kodam ciné tuyul bangkrut, ci mara cocok. Tuh kan cocok. Sing nyalé kemo apa? Ada gitu. Raksasa Rahwana jelas kok. Apa? Rama. Hei. Nyén bin lah. Yuk, kecil benci kan. Siapa banci malu nang ngitung Kodam nih? Nih kalau kayak Kodam apa ini? Yén cai, cai, yén cai. Ci, bo. Ci, bo. Anak liak, ci. Eh, mana ci dulu, ci? Dia mau kadung tumang kadung bani-bani kali ini. Mengen, ci. Baca ini. Lah, seseng nawang, Bang, lah. Adi mau gelah, cai. Menci, lah. Awan hasil, awan hasil, Jur. Lemo kéné, lemo. Nyén ciné, wah. Padahal lu kéné ada. Apa sih? Sing kena ban cai ajak cai ngorta. Wah, yén ba kena cang udiang matakon, ci melengah. Siapa ini? Né nyéngcéngan jagat ini di keker pang ci nawang. Ngujang duri ngoyon pang céngcéng dini menang di muka. Eh, uban tunu ci. Ada sing uban lengar merenya. Sing kalah ban ngraos kamplong cang mudian. Bungut ci kamplong cai kéné. Hei, lawan, lawan. Sing kena ci, raja di raja né ajak ci ngraos. To mara raja ci sombong cang kéné né Cina cang. Wah, cang cengkeh pada bicara cucu punya yén kéné nember-nember wibawan gelah di Blahbatuh. Woi. Cang di Blahbatuh. Eh, apa juga? Eh, ijo. Né mara lemah bangsat sekarang. Wah. Dija niki menang. Ini di ampun pang sing tiang ngomong satémbok sira niki sayuwaktiané. Raden Mas Agung Ngurah Batu Lépang Blahbatuh. Woi, délem né. Ngurah Gedé Batu Lépang. Kalau medal jadi napak pertiwi dini di jagat Kekeran. Woi. Sugra titiang niki, sesungsungan titiang niki. Durus, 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 durus medal, durus medal. Mawibawa pamedalan gelah, lelontek payung pagut panusangan pang siaga. Atur puniki, atur anjaké. Ampun. Kurin tepuk tangan pang meriah né nu ijo-ijo. Tepuk tangan. Tabuh bleganjur. Bleganjur sampun sayaga. Angklung. Payung pagut sampun. Yang lagi angklung, bro. Angklung sampun. Bleganjur sampun. Semar Pegulingan. Semar Pegulingan sampun. Kenapa aéng di wanén pada sih? Nyén. Udah konyang awan yo ngedel dia no. Konyang cacat nah. Itu. Sana. Ai. Brengsek. Saya nyembah dari sana, kenapa sampean datang dari kelod? Yén sampean cai ki. Wae. Wae. Raden Mas Batu Lépang uli Blahbatuh. Matakon kaki, dadi raja sing dadi menawi. Napi mawinan? Mapan sing dadi nyulubang talin sampi. Oh, kadén nak sing kéné tengah. Ya. Wah. Aduh, pakai lepet di alun-alun. Artinya? Ayo lepet, ayo, ayo. Oh, iya, udah cicing ini, ini. Nang takonin, nang bagia malu man jaminan BPJS apa sing nih? Kuluk apa seliwer? Mana, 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 mana? Rajo kabeh cicing ini, bro. Ah, sampun aman. Jul. Ya. Ajum pamedalan gelah. Maju, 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 maju. Cing, cing. Tuh lewat, busan. Ajum. Sedanin, sedanin. Nanti pakai. Tadi ya. Ngomong sedan kan sing bisa. Sedan lah, sedanan. Sedan, sedan, sangsot ya. Sedanin. Sedanin. Ring di joronan kan saya. Yo cimang ngalih perbawan gelah di dini. Ngomong tadi. Dia. Dia. Bangkito mara kanggo. Inggih. Sing cocok ning cacai. Aja, es. Tumben, raja ngisi mik di keker. Mati. Ayo, coba diberi dikit. Pun mas. Umah sampun kapah-kapah naé. Dikenyem kéto cara bayu kawé. Ayo, pepacuan lawan sira. Rakri anu pakai taskar guna. Iya, apa? Ada. Ibi Calonarang taskar guna. Wah. Lalu. Ada, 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 ada. Wéh, wéh. Prémon. Calonarang ibi. Adi cang sing ada, yo. Sing, sing. Pengen jujur aja sing kanggo. Ya balik, nyén kadén cai wakil ya. Nyén kadén né, nyén kadén nawang né, Pak Raden né, Pak Raden. Ini Pak Raden. Patih Sengkele kaki lapan apa ini di Baturiti. Gaya kan misi pokoknya maro ngelah bungkung, otok, otok, otok. Gaya. Oi, né madan di kekeran Baturiti. Di kekeran, ijo ya sing yang penting jangan tinggal di raja. Raja di raja, ratu, ratu. Iya. Nah, gaya kan mara dadi raja. Ini aing agak mangkap ya raja. Ya ada dia yang main. Iya. Kaki numpang nih. Kok raja apa numpang? Gigi aja ninggal di kekeran aja. Yang barang sih nah. Hei. Montor yang bedah, Bu. Hei. Gaya mana payas raja akang kan. Sajang kawarasan. Kaki. Ya, men, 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 lihat lah. Yang panjang-panjang, dia kira tiga-tiga tadong-tadong ini. Eh, gaya. Oi. Dadi raja, disayang, penyah LPD nak Bana Jaya. Ya, tenang. 12 juta lah utang, ya. Saja. Ajiang, linggih lah. Lek ati kori. Korgen ini. Gajian mampang-mampang raja. Wong LPD anake. Pemubah kali LPD ya. Ini apa? Adi bank. Apa? Bangkrut. Jadi mau ada cuma cokot. Eh, ya, sekian ya, Bu. Dibilang sana. Sebilang sangkap désa Pakraman, Pengarah ke Sinom nih. Engkén. Terus Banjar, jero désa adat sareng sami genjang LPD sangkap. Bener. Ngapot yén sekekatih kramoé. Udah apa yén? LPD nyerening. Untung ning ranang. Dini jangan keneng dadi raja misi dengkak-dengki. Bang meciri doto satu ange. Ni liwat beliwat, bebayar gelah cicil itu. Oh, sing ngaku ya. Oh, saja berarti. Saja tuh. Cai milu ajak, Cing. Sekenang ci berade, ci cai rahayu raja ya. Ayo, raja penting nah. Nyén coba di mau pamit. Ke sana balik sana ini. Mulai. Nggih. Woi, diam. Wah, cara sebut boleh pasti. Tumben, jangan apa-apa. Yang bagus sing cicing itu bocah cai. Yang enak. Di pas petakan, Betara orang jelek, jak cibu. Macam-macam bagusan cicing itu bepok sangsok. Wah, wah, marah asu. Wah, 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 wah. Waduh, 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 wah. Apa ini orang? Kan sing alih bicara lagi, bukan. Untuk saya ngundang dia. Apa lagi ini? Kekeran. Kekeran. Kekeran, kekeran. Wagi, iya, wah, ayo. Sangut. Wah. Gaji ada ci sangut. Wah. Sangut. Jadi ada lemah bagus gitu kan, bocah. Kanggo kita nih ngomong. Tiang boleh kadang ini pergi dong. Sing ngerti. Bagus. Ya kemudian ya upama di sekolah ya tetap bagus raja. Numites pasai ya tetap dadi raja. Ya tetap dadi gesek. Bagus aja tapi ulu-ulu kayak di terane. Ada gitu. Ini bes LPD itu telung menang juta, lain. Nyén gitu. Ci, boy. akan selingkuh di depan istri, ponakan ya, Kak. Weh, tidak akan selingkuh. Tidak akan selingkuh di depan istri. Di depan istri. Oh. Biasa. Wah, bagus. Bagus. Apa nama Gus Mitra? Weruh tidak wapan kita makan si tadi deh. Ada ati anu ngorta pada cang jegeran. Jangan inggung aja sih. Ampura, Pak, nggih, niki nak pil kuning kiri telaah, sangkal pesu kumat-kumat. Sing yang pil parak, cacak niku angin boreng nggih, ampun inung. Wah, iya, iya, sama kado. Wapan. Weh, wayah tukang gendut, eh. Polosnya kenyal. Ada apa? Murah dengan ini. Aku ke PKB. Udah latihan ya cari. Gini. Wah, ini kelapa sih, Pak. Ini ya tuning sama kamu. Enak pada kawikinan, enak pada kawikinan. Kawikinan, kawikinan, kawikinan. Ayo, ayo, Aduh. Wéh, mabanting kan jalan apa nih? Mabanting. Mabanting kéngkén. Mai kata kemudian mai. Ah, Pak Raja mabanting nyelot celana niki. Kemudian kantongnya malah kuri. Mabanting seger kan. Iya, iya. Bener, Malpal, kapan kena, kena. Kena tadi kene, Malpal, ya. Wih, kantong di. Wah, iya, iya, Pak, di mana nih? Pelok gitu. Kayak ngeliat man urusan celana aja, nah. Mani tolé-tolé, nah. Sakit lah tuh, lah tuh. Apa kakak ibu, eh? Ibu dari raja mana? Yang mana yang gimana? Oh. Bener, raja macam anu mau banting, kan. Bener, oleh tumi, keledeteng, jekabak, pal-pal, raja. Wah, iya, aku ini. Hijau kadang-kadang. Pengertian. Kori lakon. Nyalon-nyalon pokok raja nih, Cai. Jangan pemargi. Monati Rangga. Wéh, ini ada nih begini. Tadi sing alih. Sing alih. Racun. Sing alih, Bi. Aduh. Cang sing masih. Tekonyang sing alih, Bi. Cang, kan. Cang. Mau aja habis, Cai. Loh. Racun. Oh. Ya. Wah. Ya. Dong menék-menék. Apa alih situ? Oh, tinggo, tinggo, tinggo. Sing situ mati. Misi sing pati bila beliak gede nih. Oke. Ini, oke saja nih. Ya, Cina nu anjing isi batis raja nih. Pasti setuju, yo. Itu sing lucu jadi dia nyangetin. Oh, panggilan yang dari Bandung. Ya. Wah, tinggo. Agung, Aji Agung. Adi dong, adi dong, adi dong. Nanti kok pasang. Adi kéné, adi kéné. Itu, itu. Yang kenyang. Pakai apa mesti adi kéné, adi kéto? Dadi parekan sing dadi kéto apa orang karaja harus kéto sedina kenyel. Nyokot. Ada, ada, ada. Bang, saya nyejak mangku, kok. Pas nyejak mangku atau, Cik? Mangku, dua mangku. Cang mangku. Mangku, Cik. Mangku? Ih, sorry, kok. Eh, sorry. Wah, mangku payung. Iya. Kalau deklek-deklek lemari. Tuh. Wah, kendal, Cik. Ih, ora lewat sih. Aduh, kuang ae, Pang. Pang, sing itu. Cek suwun. Cara apa kenyal sebenarnya nih? Mainnya mulai. Awak kami mulai. Awak sing pada dadian, naik gelem ning gelem. Eh, ini patih, itu dari patih. Payu kawi. Ada benar hati nak ini. Nggih, jek perangkatan. Tukang klentuk nambah bensin. Tumben jani cang kok raja. Ana ané marikanan wana cala. Wah. Inggih. Werkudara Bima, Sugriwa, Sugriwa. Werkudara. Kebojo. Kebojo. Sugriwa. Apa? Ah, bojog aja, bojog, benar. Oh, bos bojog, bos bojog. Bojog, krek, tuh. Krek, bojog, eh. Onyang bojog seger. Ada yang mau menang bojog krek. Eh, bojog krek, masih bojog. Walu naké kira-kira. Eh, walu naké kira-kira. Lakon dosa kerapati. Kéto benar ini Bandung, eh. Gedé nang dosa nih. Apa keris mangkin? Wah, menanti liak modang gitu. Ai, lu tak tahu ya, saya. Saksana. ngakin dirah, bo cek out. Bo ibi boarding pass. Ibi. Oh, boarding pass. Bilang senap, bilang senap. Nah, artinya ben 6 bulan kan alih, ya, ya. Oh, iya, iya, oh, iya, mati sing ya, mai, ben. Tuh, latihan, maro, tuh, latihan. Oh, latihan. Kénten nggih, semeton sareng sami ring Kekeran, yang wénten Calonarang, ben 6 bulan, nah, nika contoh Bandungé. Nika contoh nih sekadi wau, yén wénten Calonarang, Ibu Doh nih sanuré. Wah, Ibu Doh. Tak coba sangat iban, tak coba sangat iban. Tuh contoh calon. Oh, anu geni langlayang mana di balon 14 ini. Oh, iya nih, cengkraman cerita berarti. Ada unduk geni 14 in. Gelah bingung dini, Paman. Bingung kéngkéné celebang anu kena janji gitu. Masuk kantong. Ini muatan keris yo. Sio ada keris sing ngidang lawan. Chris John. Ke penyanyi itu. Petinju, petinju. Penyanyi. Masa patih nyogét? Sesep dia nyonyon ya. Dak sedot. Mak bongan. Bareng ngempur-ngempur nanti. Aja itu. Lah, nah, ruang. Lah, stres apa? Jadi, kenapa sida ketemu Ayang Yadi? Gelah kena gempa itu di Bandung. Gempa lebih. Jadi, pas sida ketemu lah. Eh, murah. Dong oleh muni berarti yang ajak di berjalan. Bos di dhuwur, Déwa nyemak di dhuwur. Né betén nyemak. Sepalan. Nih, nih. Udah keblong kompor, bangun mangku, bangun mangku. Bungut sebagai. Yo, mangkin judul prémon niki. Apa judulnya jadi ini? Nika Pak Manik Angkeran. Rikalané katunjel, rika rikala. Nih, saya kaki tangan mulai tuni sama nepokan. Nika lagu ini. Jang cara majak bungut kurang kapul. Eh, jang ini sahabat saya. Makanya dulu berikan hormat kepada Prabowo, hormat, hormat. Weh. Hormat. Ini siapa tuh? Ada judul para kendang. Eh, halo ya. Halo, sama saya. Ada paling sing adil nih. Udah gitu, namanya ngelami gedé-gedé, mik cap, lek jadi. Ada misi ngocek ini hormat kepada Prabowo, hormat. Kaki né, kampung kaki hormat. Baik, baik, aling. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Tuh, kamu mengenyang, mengenyang. Oh. Nih contoh penasaran keplukan kompor. Penemuan lisan. Aduh, setewel sing anu, ya, kok. Ijo ya, Bang, dino kéné setewel sing anu. Nang lap, nang lap. Nang lap. Nih, bebadan ke Selebun di Bedugul. Maksudnya? Bangkuang. Oh, bangkuang. Nih, cén kadang. Aduh. Jeung sarung. Aduh, ampun, panggih rai mangkin punapi? Punapi nih? Rai, Déwa. Kan rai niki, rai niki, rau. Kalau rau. Bilang balik, ah? Adi, nyogét ini. Nyogét, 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 ini mantri ya, ini nyogét. Mantri jabatan kalau ini nyogét. Nah, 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 kamu lagi. Satu, dua, satu. I Déwa masih luh pedidian. Ah. Beli muani. Purusa wani perdana. Sampun nang kénten, sampun nang kénten sué nénten kecunduk. Napi unteng tél pabebaosan nénten kénten nah. Sampun akéh malih bebaosan. Adi. Ini ageng murah, Mbak. Enggak, ini. Kamal. Beli mengkelo, mengkelo. Enggak ada. Adi. Pasti mau nunas nasi, san. Malah sing pergi nunas nasi, san. Coba yang dulu. Wih, ini penjual mana? Jalan jani beli manangking. Beli, beli bagus. Nah, sané mangkin duaning sampun panumaya, panten suéng, ngiring sané mangkin. Nah, monto. Bosan mun itu dumun mah canda. Apa ya ini kenapa? Udah tutup bunyi suling ya demen ya begini. Ini kan apa namanya? Dia pakai ngatur. Adi Ayu. Ini mana ya? Pas. Adi Ayu. Beli sing liu ngraos jadi. Oh ya beli uyut itu ni liu ngraos. Apa kenyal? Apa kenyal? Konden kenyal. Men konden kenyal apa? Beli sangka lalen ulat dan aku sing nutup pejalan dewa. Beli kena gempa di Belah Batu. Bukan beli, dia kena gempa. Di Belah Batu. Gempa apa di Belah Batu? Beli melinggih di Puri Belah Batu. Oh. Jadi pindah beli buat di Puri Raharja. Puri Raharja. Riantokan ulen tuni titiang sampun ngiring irai-irai mungkin. Ayo. Di Yang Ida Betara, lanang dia bareng-bareng. Nah, pangetan sampun. Menang cuma di Agung. Ibu Agung. Dewa nggak beli stres-stres gini. Sangka beli stres ini, Dewa pernah ketawa ini kan banyak ini di. Yo, bagus. Dewa ami, oh. Iya kan? Oke, dewa ami, oh. Di Dewa kan demen masih ngenang-ngenang mi. Ya, yang kelar ada demen sing mi, yang dia sing demen sing mi. Adi kata, beli kadang sih mami PKK kalau mi beli. Ibu Agung menang, Ibu. Wah. Ya, Ibu Agung beli tuh. Inggih, puniki pamargi mangkin. Hah? Riantokan suwe sampun titiang ngiring iraka, mangkin titiang jagi. Ini sing ngerti, kalau kene bahasa kaki suba layang. Dah milah, boy, nangin nang auhan, boy. Bang, nih, ya, gitu, nangkil malu kena kita sesunan. Nah, patut. Ya, patut. Pak D, apa? Pasti Pak Patut. Jani gitu, jalannya ni beli ada apa? Nah, ini kan mesti gepak-gepak gitu. Adi, ngajeng. Ngajeng. Ada. Ada sih nasi. Klungkung Semarapura kira aku Sinampura. Nah. Naik Vespa ke Besakih. Artinya? Yo. Sampai jumpa dan terima kasih. Sampai jumpa dan terima kasih. Ya, betul. Terima kasih banyak. Banyak sekali. Artinya, bilang bang nasinya. Layah basah. Nah, apa tuh? Paman, paman. Kaki. Kaki gitu pasti paman kepluk kompor. Pamannya kada ada calon lupa. Sepisanan nglungsur agung pangampura. Taler titiang semeton sareng sami utamanyane semeton YouTuber, hal ping kalih, jane jero mangku. Pastika sampun tontonane puniki nenten wenten tuntunan. Ini merasa preman bodoh. Riantukan menawi wenten iwang ring sajeroning pamargi pementasane puniki banget titiang lungsur agung pangampura. Riantukan pastika sampun cah-cauh, riantukan kawimudan titiang banget titiang lungsur agung pangampura. Pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Oh, santi, santi, santi.